Ameneyu ndani? Ameneyu ndani? Inu ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ameneyu ndani? Uyu ndani? Inu ndani ameneyu? Ndi Yesu. Mfumu ya Yuda, ameneyu ndani? Inu ndani? Wondani ameneyu? Ndi Yesu. Ameneyu nda nda ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ameneyu ndani? Inu ndani? Uyu ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 November 2023, subtopic: loto likapherezera. Ulemerero wa Mulungu ukakuphimba, abale ako amakuyiwala, samakuzindikira. Believer, tinasowana kuyambira wiki yatha. Dzulo linso sinapezeke pa zovuta zina. Lero Lachiwiri, paja wiki ino ndi Zomba, Mangochi, mkate wa moyo, fire fire. Haleluya! Mwana Mulungu, lolani bwanji ndiyambe ndawerenga, chifukwa kumwamba, believer, ndisenza katundu ochuluka kwambiri lero. Ulemerero wa Mulungu ukakuphimba, mtundu wako umakuyiwala. Abale amafika pena podabwa nawe: Kodi, kodi, kodi ndi ameneyi? Ameneyi, ameneyi, ameneyi ndi ndani uyu? Genesis chapter number 42, mawu otsogolera unena kuti abale a Josefe afika ku Igupti. Abale a Josefe afika ku Igupti. Ndiwerenge vesi number 7. Baibulo ikunena kuti, "Ndipo Josefe adaona abale ake, ndipo anazindikira iwo, koma anadziyesa kwa iwo ngati mlendo, nanena kwa iwo mwankhanza. Ndipo anati kwa iwo, 'Mufuma kuti inu?' Nati iwo, 'Ku dziko la Kanaani, kudzagula chakudya.' Ndipo Josefe anazindikira abale ache, koma iwo sanazindikira iye." Topic yathu choka pamenepa lero, verse 9: "Ndipo Josefe anakumbukira." Tiwerenge 8, verse 8. Ndipo Josefe anazindikira abale ake, koma iwo sanazindikira iwo. Ndipo Josefe anakumbukira maloto amene analota za iwo, ndipo anati kwa iwo, 'Ozonda inu, mwadzera kudzaona usiwa wa dziko.' Ndipo iwo anati kwa iye, 'Iyayi, mbuyanga, koma akapolo anu adzera kudzagula chakudya. Taonani, tili ana aamuna a munthu mmodzi, tili oona, akapolo anu, akapolo anu, sitili ozonda.' Ndipo iye anati kwa iwo, 'Iyayi, koma mwadzera kuti mudzaone usiwa wa dziko.' Nati iwo, 'Akapolo anu Ndife abale 10, ana aamuna a munthu mmodzi m'dziko la Kanani, ndipo taonani, wamng'ono ali ndi atate wathu lero, ndipo palibe mmodzi. Ndipo Josefe anati kwa iwo, Ndicho chimene ndinakunenani inu kuti ndinu ozonda. Munadziyesera, muna, mudzayesedwa ndi ichi, pali moyo wa Farao, akulumbira pamenepo, simudzatuluka muno, koma akadze kuno mphwanu ndiko. Wow. Oh, haleluya. Ndibwereze powerenga vesi namba 6. Ndimafuna kuti mugwire pamenepa. Vesi 6. Ndipo Josefe anali wolamulira dziko, ndipo amene anagulitsa kwa anthu onse mdziko. Ndipo anafika abale ache a Josefe namuweramira pansi, nkhope zawo pansi. Koma Mulungu akanena, omvera, adabwera abale aja ndikudzamuweramira. Loto ikapherezera amakuiwala. Adabwera abale aja ndikudzamuweramira monga mwa maloto aja. Mwana adanena, ndalota ine, ndalota mitolo yanu ya nkhuni tili kumunda, mtolo wanga pakati, yanuyi kuzungulira. Abale anga, ndalota ine ndili pakati panu, ndalota ine timitolo tanu tikuzungulira mtolo wanga, ndalota Rubeni mtolo wako ukuweramira mtolo wanga, ndalota. Abale aja sadadzimvetse, abale aja dzidayipira, abale aja adakhumudwa nazo, adampa mchita nkhanza mwanayi. Adalotanso kachiwiri, mwezi ndi dzuwa ndi nyenyezi 11 zikumuweramira Josefe. Abale aja adayipidwa. Believer, ndikunena kuti loto lako likapherezera, mtundu wako umakuyiwala, abale amakuyiwala. Mwana Mulungu, sabata yatha tinali pano, tinasiyana ponena kuti njala. Mukumbukira fa ena ninamtaya, ena anasokonekera, kodi pamene patikuchokera kuti ende tikupita kuti? Believer, njala. Ndeti manena kuti zaka zimene Josefe adamasulira Farao maloto, zaka 7 zimene anthu adakolola, zimene anthu adapindula, zimene nthaka idapasa zakudya, zidatha. Edi mu nthawi imeneyo Josefe idali nthawi yosunga. Takambananso zosunga pano kuti tidzisunga, and kusunga nkwabwino kwambiri. Ndipo dachita kunenetsa, phunzitsani moyo wanu kusunga, uphunzitseni moyo wanu kusunga zinthu, osamangodyeratu, kusunga. And timanena pano kuti kusungaku kumatheka ndi Yawe, makamaka ukamakhala ndi mzimu uja wochosapo tithe pa zimene Mulungu akupasa, ukamapereka chachikhumi chako 10%, chachikhumi and 10% njosunga. Believer, ndikutsimikizire, 10% imene utayisunga kwa miyezi ingapo udzadabwa nayo, utasunga kwa chaka udzadabwa, and by and by udzapezeka kuti uli pamwamba kwambiri. And timasunga zinthu dzimudzowera, timasunga zinthu dzimudzi mukarundu mene mene kwachengo gwa chagada, kenako igwe cha mutu, pena igwe cha fufumimba. Iweyo ukakhala kuti uli dzako dzili mkarundu, olotati wagula zitsulo olo mabagasiba usunga. Believer, zitenge zimene zija uzisunga, udzadzimva ku hardware kuti adzikweza double, nawenso kadzadzigulisa udzigulisabe double. Sunga mu mbuzi, sunga mu nkhuku, sunga mu dziwero, sunga mene ungathalemo. Kaugula dzokolola, tasunga, mawa zidzakuthandiza, zidzakuti. Joseph adasunga. Adasunga limodzi la magawo asanu. Ankasunga choncho Joseph. Malo mosunga 10%, iye amasunga limodzi la magawo asanu. Matumba achimanga 5, chosapo limodzi. Matumba achimanga 5 chosapo. Aliyense akangukolola, muganiza amene Egypt idadzadzira, ankasunga chimanga chochuluka bwanji chaka chimodzi? Tirigu ambiri bwa. Aliyense amene akolola matumba 5, ndikuti achosepo imodzi. Ndiye ngati wakolola matumba 10, uchosa awiri. Matumba 20, ndiye kuti ndanga 4. Aja amene amakolola matumba 100, ndiye kuti ankasunga Joseph kwa iwo matumba 20. Kudali chakudya chambiri ku Egypt. Ndakuti dzaka zakholola zidadusa, njala idafika. Mpamene tasiyana sabata yatha. Njala si zinthu, njala imambwambwanisa, njala imasaukitsa, njala imapangisa kuti zinthu zigulidwe mochipa kwambiri zimene alimi ali nazo. Njala, believer, imaondetsa. Njala imanchosa munthu pachonadi. Njala, believer, usanditsutse, kudeko pali ena oyaka koma adagonedwa ndi njala. Kuona ana chakudya palibe, dzikhala bwanji? Wina ali ndi ufa wake, kenako akuoneka kuti ngwachikunja kwambiri. Nanga nditani? Ambiri avulidwa avulidwa njala. Kupatsidwa 5 kg mpaka na kugonedwa nayo, njala. Kupatsidwa 10,000 mpaka na kuvula, njala. Njala si zinthu, imambwambwanitsa njala. Anthu akhala kujomba, kujomba, kukwera mapiri, njala. Anthu akhala akugulitsa zinthu zawo mochipa. Believer, surija imagulitsidwa ndi mabeseni awiri aufa. Adayigula sudi pa mtengo wa 140, koma akuitakata ndi 10 kg zachimanga. And ochita kugula, kuchita kumpembedzera kuti, "Chonde pasenikoni ufa, ndili nchovala." Zitenjezi zimapita, believer, ndi ufa wochepa wa mjumbo. "Bwanja ndili ndi java, chitenje chakunja ichi, pasenikoni mbale ufa, ndiphikire ana porridge." Njala, believer. Malo amagulidwa pa mtengo wotchipa, oloko achaita agwa, mudzapeza malo aja kutchipa bewayi. Njala, chifukwa kugula malo akusowa. Amene amagula ndi anthu amene ali mmakobiri kale. Kuti aku believer, nthawi inoyo ya njala ino, dziko langa la Malawi, undivomereze, tikudusa munyengo za njala. Malo, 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 malo amene munthu alida kuzengeza, kwauza aneba, "Bwanji, ndili ndi malo." Ati, "Ndalama ndilibe." Wauza ena chati, "Ndalama ndilibe." Kufika ena chati, "Ndalama ndilibe." Mpaka na malo aulephera kugulidwa malo. Ndamadzabwera wina, programu ya malo yalibe, kuchita kampembedzera, "Kodi simungandiguleko malo anga ya mitengo ilipo? Ndidadzalapo mitengo ya mango, pali mitengo ya mapeyala. Chonde guleniko ni malo anga, guleni malo anga." Ndamadzabwera, kwayendera, kwayendera, kuti, "Ah, okondedwa, malo ndinawo ambiri. Kuja ndili ndi poloti, kuja kuli ndi poloti, uko kuli 4.2 hectares, uko ndili ndi 2.3 hectares. Ndi awa ndidzapanga nawo chani?" Ndikuchita kugwada, "Chonde, chonde, chonde, mwazifundo za Mulungu, gulenikoni. Paja mukagulisa bwanji malo amene mukafunira zingati?" "Ah, ndimafuna munthu andipasako mwachiparo, paseniko ni 2 miliyoni." Ndi ayi, ii, masiku ano ndilibe. Njala. Mudzi amene akukapemphera malo, malo odula ngati amenewa, moti mu nthawi yake kuti agulisidwe ni mamiliyoni, mudzamva ndi 700,000, malo amtaunitu. Ndi akumidzi, kumudzi ngati kuno, malo akatadula kwambiri kumudzi kuno ndekuti ndi 800, koma malo akulu kamene akuapemphera 300, 300. Akaitenga 300 eyo, marumba achimanga amene angagule pa 300 eyo, akapeza wabwino venda, agulapo 6. Malo amamiliyoni apita ndi 6 bags. Njala, believer, zonsezi ndi njala. Kumbwambwanisa zinthu, njala imasaukitsa, njala. Kutali kummaminda mwakulima mwina ndi azimayi okha, azibambo ali pwirikiti, kupita uko kagula kaufa kubwera, kutenga kankhuni kagulisa kuja kubwera, kulowa m'madzi kwapeza kanyama kubwera, kuyendesa ena mwina kuyitanira minibus kuti mwina dzuwa ikamafika madzulo anthu akwere. Anthu akudziwa kale pano timakwerapo zalimbi, koma iye amakhabe pompo yalimbi yali, kuti mwina kaufa kataneri kapezeke. Njala. Believer, tikuyenda limodzika. Wina undivomereza, abusa, ine malo ndagulisa motchipa kwambiri, akuvomereza wina. Wina ndivomereza, abusa, dress yanga yapita ndi 5 kg. Wina undivomereza, abusa, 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 munena ndine, TV yapita ndi 20 kg. Njala si zinthu. Njala, njala imambwambwanitsa. Njala, njala imagwesa nkhope ngati sudya. Believer, njala imaondetsa. Njala kuonda munthu thupi osasalala samba, wadzola mafuta aja ngati sudadzolenso osaone. Njala, ndimanena sabata atolo, masekedwe akuvuta kuti akukoka mtima. Zoti, ah, akulu asanadye. Njala. Makolasi anthu sakuyimbanso, angokhala pansi, ali pansi pomwepo. Ife tikalowoja, nyimbo yabwino kwambiri yoyimbika yachiyembekezo kuti kumwamba ulemerero. Believer, manager simavinikanso, sivinika. Munthu ali pansi, m'mimba mulibemo chakudya. Haleluya! Ife tikalowa kumwamba tika nyimbo yabwino kwambiri. Olo ndi nkhawa bwanji, umayamba kuimba, nkuyimirira, nkuyamba nawo kuvina nawo, chifukwa nyimbo imanena bwinobwino tikalowa kuli ulemerero. Koma ngati sunadye, anthu amakuona ngati wambana ndi amuna ako kunyumba. Ngati sunadye, umakhala pa mpando pomwepo and ndikumavina ndi mutu okhokha. Njala. Mutu kumaugwedeza, kumaugwedeza, kenako kudzamva khosi yamba kupweteka. Njala. Kenako kuyankha kuja kulephera. Ife nakamatumikira abusa akati haleluya, manene kuti amen, mwakuti Njala si dzinthu. Ndati manena kuti njala imabwera dziko katangale akakula. Njala imabwera, njala ingabwera ngati atsogoleri saganiza. Fe dzimatengeranso mtsogoleri, chifukwa tikuona apa ife ndanuyu Joseph ndi Farao awupeza plan kutchinga m'mabodamo chakudya chisapite. Limbikitsa alimi alime, madzi, mitsinje ya mdzikomo, anthu alime, anthu akolole. Ngati alibe zipangizo za ulimi, boma kuthandizira chakudya chipezeke mdziko muno ndikuyikako chitetezo kuti chakudya chikhale nkhokwe. Akakolola anthu, boma igule chakudyachi. Nthawi imene kuli njala, ndekuti m'MADMARC monse, misika monse, chimangacho chipezeke. Believer, zinthu zikachuluka sizimadula, koma zikachepa zimadula. Pano chimanga chimene Malawi akudalitsika nacho chikuchoka mdziko la Mozambique, pang'ono chikumatchipa, koma chathu chamamuno, believer, chabwera chitsulo and china chichatha, sichikupezekanso. Njala. And zotsatira zake anthu akusafala kwambiri. Kumwamba Mulungu atithandize. Katangale akakula, dziko imasauka, njala. Mgwirizano ukasowa mdziko, dziko imakhalanso ya njala. Mvula ngati siyigwa, kuli chilala, dziko imakhala ya njala. Believer, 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 Mulungu atithandize kwambiri. Ndeti manena kuti kuli njala ya dziko komanso njala ya m'mabanjamu. Believer, tikamati Malawi nja njala ndi dziko, alipo ena mdziko langa la Malawi lino, olo mvula isagwe 2 years, adyabe, ali nacho chakudya, koma dziko langa njanjala. Ndeti manena kuti ngati banja, esayesani, jijilikani, thamangani, thamangani, mupeze chakudya cha ana. Tagwiraniko ni ntchito, tamasungani ndi cholinga chakuti nthawi yosautsika ngati inoyo tizikhala nadzo chakudya choti ife nkudalitsika ndi banja lathu, chifukwa njala imambwambwanitsa. Njala, mabanja amagwedera. Mamuna ndikunyozedwa. Sukuoneka ngati mamuna pano, mangokhala pamene patondoviro. Taonani mutu wanu ngati mwasenza basi. Ana wadya chani pano? Chamamuna chako nchani pano? Ine ndumva njala pano, ndikuthawira pano. Mamuna ja nkumakhala wina nkumamfuna tenga chingwe kungudzikhweza njala. Believer, njala si dzinthuyi. Anthu agwa pamaso pa Mulungu njala, kunama nayo njala, dzigololo dzayamba njala, umbava, kuba mbuzi za ena kwayambika njala. Mulungu atithandize. Wina akangokolola mwasanga kwambiri achite kukhala kwamkulu chifukwa cha njala. Anthu amachita kulowa kangokolola kumene kumondokwa kumangoberana njala. Believer, loleni kuti tikambirane topic ya lero. Loto likapherezera, ndikuti ulemerero wa Yawe ukakuphimba, mtundu wako umakuyiwala. Believer, kukanani njalanso idawumbudzako. Yakobo madala aja, gogo aja agona njala. Rubeni, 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 ifeni masamba kokha chakuti adye kwavuta ukanani. Achina Simeoni, achina Yuda, achina Levi, achina Isakara, njala ikwaumbudza. Ndi akuti bambo Yakobo adatuma anawa, kodi simukumva kuti ku Igupti kuli chakudya? Mungokhala basi tondoviro, simungathe kupita ku Igupti kagulako chakudya tidye? Mufuna kuti timwalire mulipo mpano? Nyamukani, pitani ku Igupti. Adatenga ndalama amunawo, achina Rubeni adanyamuka, anaja 10, 10. Benjamini adatsala chifukwa chakuti Yakobo ankankonda kwambiri Benjamini, podziwa kuti atsala ekha mbele la Rakelo. Adali mwananso wapamtima, ankankondanso kwambiri chifukwa kuti Josefe kunalibe, chikondi cha Yakobo chidali pa Benjamini, ndipo ankachita kuna kuti uyuyu ndiye kuti sachoka, akhala ndine ngati chitonthozo pa Josefe. Believer, loto lako ikapherezera, anthu samakuzindikira ayi. Ndi malemba anena kuti amuna aja adanyamuka atatenga ndalama zawo, ulendo wafika ku Igupti. Atafika ku Igupti, akuti Josefe powayang'ana abale ake adadziwa, koma abalewo sanamdziwe Josefe. Baibulo ikunena kuti abale aja atafika, vesi namba 6, abale aja atafika adakumana maso ndi maso paphapha ndi Josefe. Malemba anena kuti abale aja adawerama monga mwa maloto, adaweramira Josefe monga mwa maloto, adampasa ulemu monga mwa maloto, chifukwa Josefeyi ndi amene ankagulisa chimanga, ankagulisa tirigu kwa onse obwera. Ndi Josefeyi amene adasonkhanisa, ndi Josefenso amene adapasidwa udindo kuti iwe ugulise, chifukwa akadagulisa ena ndithudi akadazibisa ndalamazi, mbava, akadalemera ekha. Malo muyika akaunti namba 1, akadadzika ku akaunti yake ekha ekha, mpakana kukwera kwambiri, kulemera kwambiri, kuteku ena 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 kuoneka rukurukuwa, ena wakarangale, ndikuti ena ena kusafala kwa dziko langa, chinyengo, ziphuphu. Ne Farao adati, aa, sindikuyikako kumeneko mu Igupti kuti agulise. Aa, khalako iwe Muhebri. Muyuda amadziwika mchilungamo, Muyuda amadziwika kuti sakonda chinyengo, Muyuda amadziwika ndi choonadi, sapanga phada. Muyuda sadya ndalama ya boma. Muyuda amadziwa kuti iyi ndi yanga, iyi si yanga. Amene ndiye Muyuda. Ndi amuna aja adamulambira, maloto aja apherezera, koma sakundziwa. Haleluya! Joseph kuyang'ana kuti, ah, Rubeni uyu, Yuda uyu, Simeoni uyu, Levi uyu, ah, ah, akuluakulu wa ndevu zawo zafika chonchi. Akuona ena adaziyambika. Rubeni amba kugwesera chonchi. Akuwadziwa abale ake, koma abalewa sadamdziwe Josefe. Adangogwada ndi kupereka ulemu kwa mfumu, koma asakudziwa kuti maloto aja uchitika. Sakudziwa kuti akugwadira Josefe m'bale wawo. Mutu mwawo munkayenda kuti Josefe afa, Josefe tidamgulitsani ma Ismaeli, Josefe sadzaonekanso, Josefe kulibe. Zinkayenda mutu mwawo zimenezi, koma maloto apherezera, abale aja sakudziwayi. Mwana Mulungu, ndikufuna ndilimbikitse wina: loto yako ikapherezera, adzakuyiwala anebawo, adzakuyiwala, adzakuyiwala. Mundichitira mboni, enanu adadabwa nanu kale facho kuti maloto anu adapherezera. Mutakumana nawo adadabwa, mawu anu simudasintha omwecho, kukupatsani moni, kuyankhana nawo, iwo ajosakudziwani, koma inu kuwadziwa. Loto ikapherezera, believer, loto yako imakusintha nkhope, loto yako imasintha thupi ikapherezera. Ulemerero wa Yawe ukakuphimba, ukakuphimba, ngati udali wakuda umadzakhala woyera, osati kuyera kuti wapakapaka dzimankhwala dzidza masiku anodzi, aa, koma kuyera kwa ulemerero chifukwa cha kusintha kwa masambidwe. Believer, udindo umakupanganso kuti dzisamba kwambiri. Mundimva kaya? Ntchito imene umagwira imakupangitsa una kuti udzipita pafupipafupi ku bafa ukasamba. Kuti ku ntchito zina, believer, kusamba nkamodzi. Sikuti ndiwe rambwali pakusamba, aa, koma chifukwa chakuti ntchito yako safunika madzi pafupipafupi, ayi. Believer, ndisachite kudzinena ntchito zipano, koma mundivomereza, pamene ntchito zinazi dzuwa ija ikamalowa atasamba kanayi, pamene ntchito zinazi timasamba kawiri, pamene wina amasamba katatu, pamene wina mpaka na 6 times kukwana angosamba. Believer, zimachitika izi chifukwa cha ofesi imene munthuyo ali. Ndiye zimenezo zimampanga munthu kusintha khungu, zimampanga munthu kuoneka mwatsopano, zimampanga munthu kuti abale ache amuyiwale, zimampanga munthu kuti ayambe salala. Believer, kudziko kuno ulemerero ukakuphimba, nenepa ndi mutu omwe, anthu kukuyiwala, kuona nkhongo itanenepa, kuona chipumichi, chipumichi chochita kunyezimira, kuda kwabwino kwabi, kuyang'ana kunyezimira, nkhope m'matsayamu, kunenepa ndi mphuno yomwe. Muyuda amwiwala abale, mphuno yanenepa, amwiwala abale, matsayawa, matsayawa amwiwala abale, khosi yanenepa. Sikuti kunenepa kwachita kuvutika nako ndi adokotala kuti ba mudzithamanga kwambiri kuti mudzipwe, iyayi, ndi ukamba kwa ulemerero wa Yawe. Tili modzi, believer? Loto ikapherezera, thupi yako imasintha. Loto ikapherezera, munthu wamtali kwambiri umadzabwera ngati wamba chofupikirako pang'ono. Anthu nkumati, "Tinkadziwa ngati wamtali kwambiri, koma taona ni chifukwa chakunenepa ndi kusalala, akuoneka ngati msinkhu uja watsika pang'ono." Why? Ulemerero. Amakuiwala, amakuiwala. Kenako anthu nkumanena kuti, "Ah, ndinuyo, ndinu." Believer, ngati swauza kuti Mr Chintengo ja ndinuyo, kuteko sakudziwa. Ndi ukamba ndi ena muli kunja kwa dziko, ngati simutikumbusa sitikudziwani. Konko ndi nyengo zizirayi, konko ndi kudya zofewa, ena muli tibwiri tibwiri konko konko konko, ena musalala konko konko konko, ndi zovala za masiku ano zonso zadzikunjakunjazi. Ngati simutitani, simutikumbusa, sitikudziwani. Kuda kuti khoza kukudusani kuoneka ngati ife ngamwano, koma sitikukudziwani. Ulemerero. Muli bwanji nonse amene muli South Africa? Ulemerero. Ku UK muli bwanji? Ku UK ulemerero kukuphimbani. Muli bwanji anzathu ku America? Ulemerero. Kunja kwa dziko, chifukwa tisonjala kulibe, mukhala mwamtendere, thupi imangofufuma. Ulemerero. Tamverani, anthu ife Amalawi, ife tikhoza kukuyiwalani. Muli bwanji ku Lilongwe? Muli bwanji ku Blantyre? Muli bwanji ku Mzuzu? Mukamabwera kumudzi, mudzi mwanu, ena nkumadaba, amene ni mwana wa ndani? Ena munthu chitomboni mudadabwidwa kale chonchi kuti amene bambo achinda mwana wa anthu, ah, mwamuiwala, mwamuiwala inu. Naphiri uyu, naphiri uyu, mwana wa ujeni pa mtunda pa naphiri. Ulemelelo ukakuphimba wa Yawe, abale ako amakuchimwa, amakuiwala and sakuzindikira. Loto lako likapherezera, dziko imadabwa nawe, ndi ndani amene, ndi ndani amene amafika poimba nyimbo ameneyi, ndani? Ulemelero chachikulu chikachitika, anthu amadabwa, ameneyi ndani? Ulemelero chikachitika cha big believer, dziko imafika pokhala kakasosa kudziwa. And pemphero langa, dziko idabwe nawe, dziko idabwe nawe. Believer, mundifa, dziko idabwe nawe. Ulemerero uyende pa iwe, ulemerero uyende. Oh, haleluya! Wanyozeka kwa nthawi yayitali, kanthu amalingana amene uja adapita kuteko. Ena gaza kuti mudafa kalekale, ena maganizo choncho, amene uja bwanji sakuoneka 20 years adafa? Asadafe, ali ku overseas, alipo, ali mSouth Africa mu, alipo, ali mMozambique mu, alipo, ali mBotswana mu, ali mu Africa momwe muno, ali mBlantyre, ali mu Lilongwe, ali mu Mzuzu, ali chakubomako ku trading. Koma chifukwa chakuphimbidwa ndi ulemerero, simungaziwe. Khosi yawo yachita kugwirana ndi mutu wawo. Ulemerero, loto ipherezere. Believer, loto yako ikapherezera uli muofesi, loto ipherezere muli pabanja, loto ipherezere ntchito mutayamba, bizinesi itakwera, mtundu iwale muli pa njale njale, muli pa palenja. Ayi, kodi ndanati ndemwe uja mwana wa gama? Tisiyane pamene pammawa, mundilondole. Atate, mdzina la Yesu, mawu anu sapita pachabe. Lolani kuti loto ipherezere, ulemerero mwana wanu uyu mphimbe, mtundu umuiwale, adzichita nena yekha, "Ndine chimtengo, ndine chimwala, ndine Mr Maudzu uja, emwe uja, ndineyo, ndine, ndine, ndine." And zimenezi zimachitika, believer, inuyo Jehova mukatiphimba ndi ulemerero, maloto athu Jehova akakwaniritsidwa. Ndikupemphera kuti loto ya mwana wanuyu ikwaniritsidwe mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.